Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 6 Fevriye. Dan bilten apremidi, Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan ansanm avek Lazans Proteksyon Sosyal i donn plis detay lo progranm lasistans finansyel pour bann paran ki dan bezwen. Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros e lezot lorganizasyon biznes e piblik an zeneral in ofer gouvernman Sri Lanka en pe plis ki 317 000 roupi, ki osi enkli komodite swivan siklonn Ditwa. Annou vwar bann nouvel an detay. Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan, IECD, ek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, in donn plis detay lo progranm lasistans finansyel. Sa i en progranm kot bann paran ki bezwen plis sipor finansyel swen zanfan i ganny 750 roupi par zanfan pour pey en daycare ouswa bann dimoun ki vey zanfan ki anrezistre avek IECD. Me la ki gouvernman in amann sa progranm, paran ki an bezwen pou ganny en adisyonnel 750 roupi par mwan, ki fer li 1500 roupi. Se dan en konferans lapres ki Depite Egzekitif ASP, Darius Jolicoeur, in koz lo laplikasyon ki bann paran pou bezwen fer. I enportan pour note, sa progranm i annan en bracket ki nou pe met avek, e sa i en bracket 8555 roupi, e bann paran ki tonm par anba 8555 roupi ki pou kalifye pour zot kapab ganny sa lasistans. E letan nou pe koz bann paran, i pour bann paran ki letan zot met zot income dan lakaz, e i tonm par anba sa bracket. E zot pou bezwen al dan kot ladministrasyon distrik pour fer zot laplikasyon, e apre nou ASP, nou pou pran laplikasyon, nou pou means test, e apre laprouvasyon pou ganny donnen avek sa bann paran pour zot dir si zot in kalifye pour sa lasistans ouswa non. Letan nou pou koz lo laplikasyon, bann dokiman ki pou bezwen, sa paran pou bezwen son kart idantite pour li, kart idantite son zanfan, i pou bezwen laprouvasyon proof of address, proof of income, son payslip, e si any form of depans ki pe fer, i pou kapab mennen, e apre i bezwen anmenn proof ki son zanfan pe veye dan sa fasilite. Plizyer lasosyasyon, distrik e osi endividi in fer zot kontribisyon anver pep Sri Lanka swivan siklonn Ditwa ki'n ariv afekte bokou sa pei. Donasyon bann diferan komodite ensi ki donasyon larzan in ariv en pti pe plis ki 317 000 roupi. Nou ava osi rapel ki gouvernman Sesel ti donn 100 000 dolar Sri Lanka. Bann diferan komodite, enkli larzan, ti ganny prezante avek O Komiser Sri Lanka pour Sesel, Manisha Perera. E sa bann diferan komodite i enkli dantifris, lantiy, savon, Pampers, parmi lezot. Air Seychelles i ekspekte transport sa bann komodite Dimans. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, in fer resorti ki i enportan pour redonn Sri Lanka sa led, prenan kont bokou led ki pei in resevwar avek sa pei. Par en press conference pour nou kapab lans sa lapel avek piblik pour bann donasyon. E nou ti annan bann donasyon spesifik ki nou ti rekomande, akoz nou ti vwar pour dir pa tou keksoz ki nou pou kapab anmennen dan sa lespas letan. Me donasyon in en pti pe dousman, lefe ki nou ti dan moman festivite. Alor nou'n bezwen postpone, fer li, pous li en pti pe pli lontan. I en zes senbolik ki nou pe ofer Sri Lanka, e nou osi bezwen mazinen pour dir nou depan, la kot nou ete, dan sa pti Losean Endyen, nou depan lo kanmarad. E nou'n benefisye, nou bezwen give back one way or another. Plizyer nou, nou'n ganny teach by Sri Lankan teacher dan lepase. Sri Lanka i osi en destinasyon touris pour bokou Seselwa. Sa nou konnen, bokou i al shopping laba. Me nou annan osi bann ki al pour rezon medikal e osi pour study. E pandan letan ki siklonn Ditwa ti arive, gouvernman Sri Lanka ti fer sir ki sa bann dimoun sorti Sesel ki dan zot pei i ganny keep safe a sa moman. E ankor enn fwa, nou a dir mersi gouvernman Sri Lanka pour sa. E sa i nou fason pour nou give back to the Sri Lankan people. Lo kote nouvel sports, dan match ABSA Premier League ki ti zwe yer ant Saint Michel ek lekip Bel Air, sa match ki ti pe zwe lo Stad Linite pa ti terminen, sa pour rezon koupir kouran. Ziska sa lensidan i arive, se ti Bel Air ki ti pe ranporte par 2 gol lo 0. Gol ti mete par Fadoula dan 17yenm minit zwe. E 3 minit pli tar, Bertrand Esparon ti skor en zoli gol avek en shot an deor kare pour fer skor vin 2-0. E dan 23yenm minit, kouran ti koupe. E apre, ti bezwen esper en pe letan, refri ti alor met en lafen avek sa match. Federasyon Foutbol pou konfirmen pli tar kan ki sa match pou kontinyen zwe. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Milieu Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.